Hello, Zomite i dam hiam oh, i channel panin ah a thakin ah ong mawk kik ing ei. Chin State lam, Zogam lam thuthangte zongin ah, Kawlgam sung thuthangte zongin ah, hih mun panin ah i kaihkhop sunsunte simna genkhiatna nei kik ni. A masa penin ah ZNP MP thak mi thum in ah Yangon lam zuan ta. ZNP pan telcing thak Pu Nang Khen Zam, Pu Pau Za Lang le Pi Cing Ngaih Mangte in January 13, 2026 ni-in Kawlpi panin Yangon lam zuansuk ta uh hi. Vanleng tual ah ZNP makai om thei tengin va kha uh a, a sawt loin Yangon ah lungdam kohna bawl dingin geelna om hi ci-in ZNP page panin ah suahkhia uh hi. Kalaymyo khua ah galkap lut dingin nisim khangno 30 kim kiman. January kha ni 7, Sagaing gam Kalaymyo khuapi ah SAC galkapten galkap lut dingin nisim phialin khangno 30 kim man uh hi ci-in tualsung mite in gen uh hi. A diakin Zomi Chin mite tamna Tahan, Tawngphila le Tawngzalat vengte ah man phadeuh ci uh hi. Lampi kawmah khangno cycle tawh a paite khawlsakin cycle license, lukhu cihte sit uh a, a nei lote man uh ci hi. A kimante pen suhpawng zumah khum uh a, tua pan galkap kem Sakhanji lam ah puak uh ci hi. Sum tawh tatkhiat ding haksa zaw ta a, mi khat a tatkhiat nadingin ama tang ding mi khat piak kul hi ci-in kigen hi. Khangno pasal bek hi loin tu-in numei khangnote zong manta uh ahih manin khangnoten pilvang taka om ding kisam ci-in tualsung miten ah gen uh hi. CDF Tonzang Zo galkapte makai ahi Pu Thang Suan Mung in ah ZRA te tungah thuzaksakna nei in ah, tua in bang hiam cih leh ZRA te Mualpi khua ah January 13, 2026 ni-in pai uh a, bangmah mawhna a nei lo Anlun khua mi nih manin a kem vuah ciahpih uh hi ci-in Zo galkapte in ah gen uh hi. Hih thu tawh kisai-in CDF Tonzang Zo galkapte kilungkim lo hi. Mipi pen deih bang ut ut in a kiman thei hi lo hi. A zenzen in na mat tegel uh cidam ludam a nong khak kei uh leh Zo galkapte in na hong kisem ding hi ci-in gen uh hi. ZRA thapia supporter mipite man nuam hi le ung tampi tak om hi. Ni nih sung bek kong ngak lai ding uh hi ci-in CDF Tonzang pan Pu Thang Suan Mung in thusuahna nei hi. Tu-in ah CDF Tonzang Zo galkapte tungah ZRA EC in ah lai na khak leuleu hi. Tua in bang hiam cih leh Keltal khuami Tang Go Lian Tuang pen Mualpi khua ah lo nasem a om, Mualpi khua le Khianglam khua kikal ah January ni 10, 2026 ni-in mawhna nei lopi-in Tonzang CDF ten man na hih manun a manlang penpen in na khahkhiat nadingun hih lai tungtawnin kong zasak uh hi ci-in Pu Zo Thang in gen hi. Hih bang nasepna nong zopsuak uh leh tangthu hoih lo hong piang ding hi. Gam a ding kipiakna in i mi i sate gentheih liangvai nading hi lo hi. Na mi matte manlangin khahkhia in ci-in ZRA lam pan January 14 ni-in ah thu puak leuleu uh hi. PDF Zoland lam panin ah thusuahna nei in ah PDF Zoland galkap mimal 1000 kim kipha khin ta hi. Galkap siamsin a 18na ding sapna ci-in ah PDF te in ah thusuahna nei uh hi. PDF Zoland Basic Training Batch 18na a kah ding in ah mi kisang kik ta hi. Suahtak nadingin i sepkhiat kul hi ci-in PDF Zoland in tangkona nei hi. Zogam zingvai Zomi mah in a hawmzawh nadingin ZFU PDF Zoland ah mapang khawm dingin kong zawn uh hi ci hi. Tulaitak PDF Zoland mimal pen 1000 kim pha ding hi ci-in makai pawlkhat tung panin a kiza hi. Chin State lam thuthangte zomsuak lai ni. SAC in Lente khua vanlam pan bom khiat. January kha 14 ni zingsang nai 1 AM kimin SAC galkapten Falam khuapi sunga om Lenta khua jet fighter tawh bom thum khia uh ci hi. Tua hangin RC biakinn khat, Revival Baptist Church biakinn khat le inn pawlkhat nakpi takin kisia a, a liam le a si om lo hi ci. January kha 11 ni-in zong Falam khuapi sung mah a om Tibual le Sim Dihai khuate zong na SAC in vanlam pan bom na khiat ngei khin uh ahi hi. SAC in Mindat khuapi sung vanlam pan bom khiat. January kha 13 zingsang nai 10 le a lang kim in Chin gam Mindat khuapi sunga om Ceuhthuh le Mindat mawtaw lampi le Thinchau khua khiang tengah SAC galkapten jet fighter tawh bom nih khia ci uh hi. Hih bom khiatna hangin mihing a liam le a si om lo a, bom khat pen lampi tungah tu-in a dang khat pen Thinchau khua khiangah kia ci hi. A beisa January ni 20 in zong Thinchau khua khiang mah ah jet fighter tawh na kap uh a, tua hun lai-in mi khat liamna na ngah a, tua banah a beisa 2025 December kha 25 ni in zong Mindat khua sunga a om inn guk galkapten vanlam pan kapna hangin ah tua innte kisiacip hi ci-in ah mipiten gen uh hi. Timu President le CHRO kimu in Kawl galkapte galkap thukhun pelh gamtatna pulak uh. January kha 14 ni-in Chin Human Rights Organization, CHRO pan Salai Za Uk makaihna tawh CHRO palai pawlkhat in January kha 12 ni-in ASEAN kipawlna sungah a lut thak Timor gam kumpi President tawh Dili khua ah President na sepna innpi ah kimuhna nei uh ci hi. Hih kimuhna ah Chin State le Kawlgam sungah galkap SAC ten mipi tungah galkap thukhun pelh a bawlsiatna a bawlnate uh tawh kisai-in thute nai khat sung kikumkhawm ci uh hi. A diakin galkapten zatopi sanginn le biakinnte thau tawh a kapnate uh, mipi a thahnate uh teci tawh kicingtakin pulak uh a, tua banah 2022 kumin Matupi khuapi sunga thuthang laigelhpa khat le naupang khat kihelin mi 10 a thahna uh, biakna makaite a thahna uh tawh kisai Kawl galkap makaite mi 10 tungah Dili khua ah thukhensat nading lai a piaknate uh tawh kisai zong kikum thei ci uh hi. Salai Za Uk in i gam sungah dikna i mu kei zongin suahtakna le dikna zonna tangthu a nei hih gam tungah dikna i ngah nading i lamen hi ci-in ah gen hi. Timor le Kawlgam pen suahtakna le dikna zonna lamah tangthu kibang a nei gamte i hihna tawh hih kimuhna in Kawlgam mipite kiko a leitung mipiten a zak nadingin lampi thak khat ahi hi ci-in CHRO in Facebook ah pulak hi. Khangnoten panmun le gamsung makai a ngah ding hun hita hi ci-in General Min Aung Hlaing in ah gen. Naypyidaw khua ah January 13 ni-in a kibawl khangno kilemna khawmpi ah galkap makaipi Min Aung Hlaing in thu gen a, tua sungah khangnoten panmun a ngah ding hun hita hi ci-in a genna thu kihel hi. Tua galkap thuneite bawl kiteelna ah a kihel ding mipi palai pen MP a et ciangin khangno sangin khanghamte tamzaw lai hi ci-in galkap mangpipa Min Aung Hlaing in gen hi. Ama genna ah khanghamte in thu khinkhai theihna le experience nei uh a, khangnoten lungtang thak le a pilsinnate uh tawh a sepkhop uh leh gam a dingin nakpi-in hoih ding hi. Tua kiteelna ah a dawk ding mipi palaite ka et ciangin khangno pawlkhat kihel mah napi-in a tamzaw pen khanghamte ahi uh hi ci-in gen hi. Min Aung Hlaing in a genna ah NUG le CRPH mawhsakna thu gen hi. NUG le CRPH in khangno lakah galvantawi lampi a sialsak manun i gam sungah kilemna peace lampi ah hong haksa phadiak hi ci-in a mawhsakna thu gen hi. Min Aung Hlaing in galvantawi kipawlnate sapna nei a, PDF le galvantawi khempeuh thuzuihna sungah hong lut nadingun sapna nei lai hi. 2020 kiteelna ah kilem lohna om hi ci-in galkap thuneihna a khensatna thu a gen kik hi. Minam tuamtuamte federal ngetna a kibat lohna pen pilna tawmna hang hi ci-in a muhna thu Min Aung Hlaing in gen beh hi. SAF kiangah SSPC galkap 13 in surrender uh a, mi 16 kiman uh hi. An Pagan lampi le Patei Mongyua kikal lampi dungah kha nih sung kidona a om laitakin Student Armed Force, SAF kiangah SSPC galkap 13 in surrender uh a, a dang mi 16 kiman hi ci-in SAF ten January 12 ni-in thusuahna bawl uh hi. A ki-ap galkap 13 lakah galkap bu san 3 1 le san 2 1 zong kihel uh a, tu-in SAF galkap sungah lutin gam le minam adingin na semkhawm uh ci hi. SAF ten mipite itna tawh zawn uh a, kidona ah a mapang nuamte khempeuh kisang den ding hi ci-in genkhia uh hi. Karenni KNDF galkap makaipa in khut le khe a piakhia galhang i lawmte phawk tawntung ding ci-in ah genkhia hi. SAC galkap uliante le dona sungah khut le khe pumpi a piakhia galhang i lawmte phawk denin nusia lo ding hi hang ci-in Karenni National Defense Force, KNDF galkap mangpi pa hi Khoredu in genkhia hi. Hih thu pen January kha 11 ni a Thai Karenni gamgi mun khat ah a kibawl Karenni Ethnic Youth Global Gathering Event ah galkap makaipi in a genna ahi hi. Hih Karenni galkap mangpi in ka gen nop mahmah khat om a, tua pen hih khut le khe a pia i galhangte, i lawmte phawk in nusia kei un. Amau tungah lainatna nei in hehpih un, panpih un. Mi khempeuh in innkuan nei a, nuntakna zong khat bek i nei hi. Ko zong nuamsa in nungta nuam ung. NGOs te ah nasep in, NGO te ah nasep in sum tampi thalawh in nu le pa panpih in sanggamte sang hoihtak kahsak nuam ung. Ahi zongin i dinmun hangin hih nuntakna lampi i teel kul ahi hi. Tua ahih manin amau ading ngaihsutsak hamtang un ci-in gen hi. 2021 SAC galkap in thuneihna a lak khit nung khangno tampi in thautawi dawlanji lampi teel uh a, nuntakna le pumpi a pia tampi om uh hi. Galkap in thuneihna a lak kum 5 phial sungah galkap uliante lehdona sungah KNDF galhang 500 val in nuntakna pia khin a, mi za tampi in liamna thuak uh hi ci-in KNDF makai galkap bu pa in ah tua bangin ah genkhia hi. Rohingya te a honpi in kithahna vai, Gambia in Kawlgam galkapte thu a bawlna kizom toto. 2017 kum lai Yakhai gamah Kawl galkapte in Bengali a kici Rohingya minamte a honpi in thatlupna hangin Gambia gam in Kawlgam pen UN te khutnuai-ah om International Court of Justice, ICJ ah thu bawl uh ahi hi. Hih vai thu a kibawl masak pen 2019 lai hi a, tua lai-ah Kawl kumpi tangin Daw Aung San Suu Kyi va kah ahi hi. Hih a nih veina thusunna ah SAC SAM lam pan Union Minister Ko Ko Hlaing le Union Minister Dr. Thida Oo te a kah laitak cih thu kiza hi. Hih Rohingya Bengali vai thusunna pen January 12 pan ni 9 dong kibawl ding ahi hi. Gambia gam in bel Kawl galkapten Rohingya minamte a bei dingin a honin a thatlum uh hi. Tulaitakin Rohingya te bek hi lo a dang minam teng zong thuak mahmah hi ci uh hi. Kawlgam kumpi lam pan bel Kawlgamah Rohingya minam cih bang om ngei lo a, Bangladesh pan hong paisuk Bengali a cihte bek om in, tua bang a honpi in kithahlupna om lo hi ci-in nialbawl uh hi. Thaigam Chunpuri khua ah kikapna om. January kha 13 ni nitak nai 11 PM in Chunpuri khua Bangkong tualah Myanmar nasem mi 100 kim bang a honin kikhen a, galvan tuamtuam taw-in kivua uh a, tua hangin Thai mipite nakpitak lau uh a, palikten CCTV panin a kivua a a taite zonsan laitak ci uh hi. January kha 11 ni-in Samutarakan ah Myanmar nasemten Thai rider khat a vuak manun Thai miten Myanmar gam mite tungah lungkim lohna nei-in Kawlgam mite hong encik mahmah ta uh hi. January kha 14 ni-in NUG in laikhakin Thailand gama om Myanmar gam mi khempeuh in Thai gam thukhun le ngeinate zui hamtang ding le gam sung buaina le politik ah kihel loh ding, mipi tawh kilem a om ding thuzaksakna nei uh hi. PPP Chairperson Daw Tet Tet Khaing SAC galkapten man. PPP makai khat ahi Daw Tet Tet Khaing SAC galkapten January 13 nitak lamin Yangon ah a omna inn panin SAC galkapten man uh hi ci-in party makaite khat in Irrawaddy thuthangah gen hi. Bang hanga kiman hiam cih a taktakin kithei lian nai lo a, tuni nitak lam ciang dong zong hong kikhahkhia nai lo hi ci-in ah gen uh hi. Daw Tet Tet Khaing pen kiteelna election ah kidem dingin min na pia a, ahi hangin mi kiangah sum leiba a neih hangin UEC ten kidemna pan na phiat uh ahi hi. Kiteelna tawh kisai-in galkap makaite pen thukhun bangin ding loin USDP party lam bek a huh uh ahih lam le makai kikal ah kilemna a om loh lam Daw Htet Htet Khaing in na gen ngei hi. Daw Htet Htet Khaing pen NLD pan a paikhiat khit zawh PPP party a phuan ahi hi. SAC galkapten galkap sungah panmun tuamtuam na pia uh a, 2022 kumin galkap makai in Thiri Pianchi pahtawina min zong a na piak uh ahi hi. US ICE te mat ding lau Myanmar sangnaupang numei khat amah le amah kithat sawm. January 14 ni-in USA Minnesota State St. Paul khua ah a om kum 23 a pha Myanmar sangnaupang numei khat Ma Thuzar pen ICE immigration ten mat ding lau in amah le amah kithat sawm ci uh hi. Hih thupiang pen January kha 14 zingsang nai 9 le a lang pawl hi a, Ma Thuzar in a khut a at banah zatui zong dawn ci hi. Tu-in ahih leh zato ah om a, a nuntakna a ding lauhuai nawn lo ci uh hi. Ma Thuzar tawh a omkhawm Ku Kyaw Shu in a genna ah, tu lianin Minnesota ah ICE te mat nasia mahmah a, a lawmte uh khat zong manin Texas ah kipuak ci-in gen hi. Tua zanin zong amau inn kiangah ICE te hong pai ahih manin Ma Thuzar lau lua in hih bangin a kibawl gawp ci-in Ku Kyaw Shu in gen hi. Ma Thuzar pen 2024 sangkah dingin 2023 kum December kha in USA hong tung hi a, President Trump in Myanmar mite ading TPS a phiat hangin lungnopna om nawn lo hi ci-in gen hi. Minnesota State sungah kimatna nasia mahmah a, January kha ni 10 ni-in zong Karen numei khat a inn ah kiman a, tua banah January kha ni 7 ni-in Minneapolis khua ah kum 37 a pha numei khat ICE ten a thah manun USA gamah lungphona nasia mahmah ahi hi. Iran gam mipite lungphona hangin a si mi 2000 val pha ta. Iran gam lungphona hangin a si mi 2000 val pha ta hi ci-in January kha 13 ni-in Iran thuneiten pulak uh hi. Iran galkap thuneiten hih buaina pen migilote hanciamna hang hi ci-in mawhsak uh hi. Hih lungphona kipatna a hangin Iran sum man nakpi tak a kiatsuk manin Tehran khuapi pan December kha ni 8 ni pan lungphona kipan uh ahi hi. Palikten nakpi tak a dal uh hangin gam khempeuh ah kizel a, gam sung ukna le biakna makaite langpanna suak hi. Human Rights News Agency te thuzaksakna ah lungphona pan mi 1850, galkap palik a kigawm 135 le a thukim lo midang kua si uh a, tua site lakah naupang kua zong kihel ci uh hi. US President Trump in a genna ah Iran gam in hih gamtatnate hangin man tampi pia ding hi ci-in vaugiap hi. Iran gam mite lungphona zom dingin hanthawn a, huhna hong tung ding hi ci-in pulak hi. Iran tawh a kipawl gam khempeuh tungah US in 25 yakhaihnong siah tax behlap ding hi ci-in Trump in pulakna nei khin hi.